Mihtsürübo nüsa alala kilim arü limatsü thakhiungchoh. Tüsho khürü she müdokode, akin rümba, lomi shak akin ashu thsüde, kheam jihchoh. Khürü yo lomi shak akhuhbe ching, India Meteorological Department bonü isa Nagaland ching Agriculture, Disaster Management tüsho Aviation harübo thsungkheaknü Weather Forecasting, Nagaland State Infrastructure ching müküpde lapü thsungkheak Agromet Automatic Weather Station mahne ju commission thsüdo de thiyusheak ching mükheahshihdo. Tüsho Monday nimung Agromet Automatic Weather Station mahne installation thsü lakhi ju akhuhbe ching Krishi Vigyan Kendra Lumami, mahnepü ching Krishi Vigyan Kendra Yisemyong hanü ching installation thsüdo. Tüsho commission thsükhi münchi ching State Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema api ju handobo jiyokde ludo. Tüsho commissioning program ching harübo she arübah berungdo Deputy Director General, India Meteorological Department North East, Dr. K N Mohan, Nagaland University Vice Chancellor Professor Pardeshi Lal, tüsho Agri and Allied Department chingnü officials bo alala münchi ching arü berungdo de mükheahshihdo. Tüsho installation münchi luchoki kim ching Dr. K N Mohan apinü keynote address thade apinü ha thado, isa Nagaland ching District Headquarter alala ching India Meteorological Department bonü Agromet AWS ju installation thsüpü kheahde la de thado. Tüsho julangde apinü thakhi ju State Nodal Officers tüsho State Government nü India Meteorological Department rhimo ching akokhi thürün alala arungbah de thado. Tüsho julangde apinü AWS yo bulonglong sensor lakhi technical report jushe thaodo. Tüsho münchi luchoki kim ching Sunita's Scientist E, India Meteorological Department apinü demonstration thsükhi shihcham ludo. The Department of Soil and Water Conservation kilimnü update thsükhi ayannü Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema apinü thakhi ju seasonal weather müthrede lakhi tüsho prediction thsüde lakhi ching atsobe kambo ching AWS system ha mülade khide weather thsungkheaknü challenge thsüde arüdo. Tüsho atsobe kam chingshe müyu kim aza alalashe state ching tsüng marükhi khide thsümütsüde lakheah thalashe state government hode thulu thsürübo kilim tümü advice müjihkok tümüde hadürü facility tümü mülade lakheah de apinü thiyusheak ching thado. Tüsho state ching lakhi agriculture scenery sharing thsüde Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema apinü thakhi ju isa Nagaland ching 70% population rural area ching larübonü agriculture tüsho allied activities kheaklang depend thsübah lachoh de thado. Tüsho ha hobah dunglim 73% ju traditional jhum shifting cultivation lang engage thsübah la hade lakhi hodenü isa lomi ching economically viable yungsho economically sustainable ju müngüde la de thado. Tüsho isa Nagaland ching 27% ju a farmers bo langa amütsan sangso lungso yanga zoba farm thsüde lakhi rhimo lang isanü depend thsübah lachoh. Thalashe farmers bonü adüso jipü yakli ching kuruk rhimode lakheanü julang yande rhimochoh. Khihni lün ching weather ju khide nanade müthrekhi ngüchoh de apinü thado. Tüsho isa state ching IMD, KVK, ICAR harü lümzülümdo alala ajihkokpü thsungkheaknü state government nü K Kekiho Shohe api ju state nodal officer appoint thsüdo de thado. Jumonü hashu Shohe nü isa Nagaland ching lakhi meteorology related services küdükhüh lanü kurhangde tüsho hahmülang lude alala ju development thsüde aüpü labah de apinü thakhi thiyusheak ching tamkhünshihdo. The Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema apinü adungto thsüde ha thado kheakü hashu isa Nagaland ching agriculture, disaster management, aviation harü alala weather forecasting thsungkheaknü infrastructure rhimo alala ching seeding thsüpü state sorkar hode akokhi thürün rhimo alala ching rhimo rungde alabah de thado. Tüsho IMD teambonü Nagaland khiungde rhimo atsü handarkhi thsungkheak Nagaland University Vice Chancellor apinü müngühshang de thado. Tüsho Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema apinüshe IMD teambonü state sorkar kheak chingkihbah le Nagaland state ching weather related services küdükhüh hanbah arüdo ju thsungkheaknü makshe thado. Tüsho Dr. Mohan apinü personally state shuakheahde arükhi ching ngüde lakhi development ahihkhüh handarüdo tüsho julang yungde ground sanitation stock yusheakbo jushe ludo de mükheahshihdo. Tüsho under the chairmanship of Joint Secretary, Power and Team Leader Sara S Jamir, apinü bebah le Power Department Special Revenue Team yo küdang ju SLDC Dimapur ching February date 7 nimung ludo. Tüsho küdang kim ching team leader nü mükheahshihkhi ju electrical engineer Chümoukedima ching increase registration yungsho revenue collection ju 52.94 increase thsüdo. Tüsho electrical engineer Dimapur ching 24.3% increase thsüdo de thado. Tüsho azobe kam akeakheahkhi ayannü revenue collection ju khikama January khinu date 31 nimung akheam thsüdo de thachoh. Tüsho electrical engineering Chümoukedima tüsho electrical engineering Dimapur arünü revenue collection ching kheaksa khisa mülade rhimo zokide rhimokhi thsungkheaknü Power and Team Leader Sara Jamir apinü makshe yu thado. Tüsho thüne kiba United Cup T20 Cricket Tournament Nepali Baptist Church Chümoukedima Youth Sports Ministry bonü organize thsübah Chümoukedima local ground ching lude lakhi ching Hurricane CC bonü champion ngüdo de thado. Tüsho thüne kiba United Cup T20 Cricket Tournament ahoride arükhi ching total team 44nü shihcham ludo. Tüsho ha yo tournament ju January khinu date 14 nimungnü tankihbah arükhi February date 7 nimung akheam thsüde ludo. Tüsho tournament lude arükhi thiyumük ju a Solidarity for Peace de thsübah tournament ahoride arükhi thiyusheak ching mükheahshihdo. Tüsho azobe kam February khinu kheaknü rümbah le Myanmar lomi ching bonungrübonü public mihtsürübo kheak thsümüchide lakhi dünkheaknü Myanmar lomi ching lakhi North Eastern State chingnü Burmarübo thiyam jakyam mülakhi Mizoram State ching zoyokde arürübo kheakü Mizoram State Government nü census lude lah de Senior Minister nü thiyusheak ching Monday nimung thamkheahshihdo. Tüsho Mizoram State yo Home Minister Lalchamliana apinü thakhi ju Myanmar chingnü mihtsürü 18,000 amilim Mizoram ching zoyokbah lah tüsho kheakü arü kilim identity card ju State Administration kilimnü jihde lah de thiyusheak ching mükheahshihdo. Tüsho Monday nimung Indian Army kilimnü thiyusheak ching thakhi ju High Altitude Area of Kameng Sector, Arunachal Pradesh ching India bonungrübo patrolling thsüde yüchoki thün kheamkhi hode mihtsürü thüne ju thünnü kheamdobah lah de thiyusheak ching mükheahshihdo. Jumonü kheakü rescue team bo operation thsüde lah, specially team airlifter bo jushe jihde kheakü operation thsüde lakhi special force bonü thiyusheak ching thamkheahshihdo. Tüsho thiyusheak lurübonü thakhi ayannü Indian Army bonungrübo ju patrolling thsüde yükhi February khinu date 6 nimungnü ju ching thünnü kheamdobah lakheah de thado. Khihni thsungkheaknü lomisheak halang alabah, atanki chingnü akheam khiungde lomisheak anidarükhi nüsa alala müngühmühi thsüshang. Tüsho aningkhi thiyusheakbo mutuklode isanü shido yapsu limpiang solobo thsande de hanlang akheam thsüde thamkheahshihchoh. Makshe arü limatsü.